Anna liftur hér á Andreu Mist. Karolín komið sér frá í bili. Úlfa með þetta skot og þessi liggur inni. Frábært mark hér hjá Úlfu Dís búin að koma heimakonum hér í 1-0 með lúmsku skoti. Frábærlega gert og braut þarna ísinn fyrir stjörnuna Andrea hér í uppi í skallaboltan. Karolín nær ekki að hreinsa nægilega langt frá klaufalegt þarna. Og Úlfa Dís þakkaði fyrir sér pent og setjum boltan. Gerði markið. Andrea með skotið og þetta er fyrsta markið hér á Sauðárkróki. Frábær afgreiðsla frá Andreu Rut. Boltinn hana bara einhvern veginn til hennar mjög óvænt og Já, hún spyr ekki að því. Takkar kærlega fyrir sig með hægri fæti í hægri hornið. Anna Rakel. Með góð fyrir gjöf, Sóli María skallar ekki langt. Þessi bolti endar hjá Ragnheiði Þórunni. Sem að að skora í 20. mínútu Ragnheiður Þórunn Jónsdóttir. Vinnur til baka, boltinn hér inn á Snædísi sem á með flottan bolta hér. Inn á Ítu sem að kom fram fyrir Lítju og er bara að komast hér inn á teginn og er ekki tekið niður hérna. Jú, vítaspyrna dæmt hér. Enda þetta sé hárréttur dómur. Flottu sprettur frá Ítu. Og Agnes er að fá spjald. Sjáum þetta hér aftur. Lítja nær ekki haldið við hennar. Ída. Setur hann örugglega í vinstra hotni. Frábært mark hjá Ídu Marín. Kemur FH hér yfir í 1-0.